Ai, tovar kebor ta. Okorjang inut ta koi rok riju. Tovar pi pulote okorjang jui phuning mati. What a boring day. He? Komat to nangkangrong re ne? Komat ne kalilo ne lo Tijangja ho. He, Jubu, nang chonglo chiru re ke nangthan to. Inut amat ne ha nangtheng are tiko Jangja. He, nangphan nangtheng are, komat ko? Ne ta chinine, thangmak bisi abang nangtheng are tiko, ayo sopi. Abang ke kosonlo ko, abang the-olo ma, kopusi la nangphan nangtheng hailo ko. Abang itum aphar an jo nang tiko anta hinupik tiko. Itum aphar, dano ma thengdam rurup de nang da. Nang icho hai un-e pu ko Jangja. Oi, Jubu, don't underestimate the power of Jangja. I am a strong man, chini ma chini ma. Laso amonit ko-an bak lo ne jirpo ha nangkethengpi. Non amat damsi thengdam rurup, thengdam ira chutney bonai de nang la. Nang icho hai un-edet ji nang nak ason ko Jangja anta. Nang nanglangdun ding he, ne kopima vi laso amonit ha. Nangphansi laso amonit nangketheng hai di thalang phopo la. Ne jongsi nangphan nangketheng amonit aphan chutney bonai de un-e pute ne men nangvar phang ko nang. Ba, la-an confident lo ma ko Jangja nang. Yes, Jubu, I am confident. Laso amonit aphan theng rurup theng-i de ne. Ko Jangja, theng ruprup, theng-i ra nangkengti pen hener chenchen ra chutney bonai de no de. Nang lahai matha no Jubu, ne klempo lahai. Sita ko Jubu, mo kacheteng chengpo pulote ko ne han ke WWE along asonsi ne men nang hang ning ko de. Choklo tiko Jangja, nang hang onpo, nang ekdom amonit aphan le theng beng ko de. Dante, pader ari no ho, niri kangthak lok lo ne ke. Da, theng am nang ko. 3 hours later. Woi. Woi, komat choklo lo la chema tu jo bela nanghang ra he, hong nangchot oi. Ne si nanghang. Kopi apot lake, apa mo nangreng sepon dorde chet ma, nangkachongthum thu ma. Nangkachongthum thu ma kamli, nangreng sepon nang non he. He, ne reng sepo, o, ne ke phere o. Phere sepo. Nang ma nangtheng de kangni, apa mo nangreng setang ta melo im, doi thu bat na he. Ne kali nangthengji, nang ne jirpo lo pen nangreng sopik bo pini chematha no. Wah, nephan nangthengji aphan nang jirpo aphan non chehang dam ko nang. Wah. To, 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 chehang oi, amonit aphan. Ne long pen areng seponpo lata. Hangpo, non ma nangpatheng ruprup pong parke. He. To, hang oi, all the best. Nangreng si aphan ready noi ko. Ladies and gentlemen, I am presenting Karbi Anglong World Wrestling Champion, 2.5 gram, Mister Jangja. Komatlo, konatlo amonit ke, komatlo ne jirpo aphan ketheng abang, konatlo ho? Eh, lahelo ma ya, oh. Oi, ko jirpo, la apa mo la ne jirpo Jubu aphan ketheng amonit aphan thekdun long ma konat? I, thekdun long. Kopi apotlo ho? Kopi apotlo kalilo, la ne jirpo aphan theng ralo, neke arbu rurup arbu ide amonit ha. To, nangthan tha, ahem nalo, arong nalo, amen kosonlo, a-oso amen. Ekdom ne theng amrup de ahem damsi. Ne jirpo Jangja aphan ne an kachinghon abang aphansi nangkethengpi, areng sovek pu laso amonit. Oi, Jangja. Pilo nang ta ho? La nangthengno karja abang helo ne hana theng abang lo. He? Ko, Jubu, lason chepatarang ne ko de, chethan pakani ko, a chobai ma hok ma ho. Chobai belo tiko, lahenlo, theng oi to. Ente nangkipu ke itum aphar oso pute ente. Lahenlo tiko, arta ke itum arta anvet lang ma tiko. Arta le krepho vet lang seta abang ke ingnar athek do ko abang ke. Chepalam sodorlo komarli. Mesen lang bo ko jirpo. Mesen lang bo, pu nangnelo tiko, theng le theng oi Jangja. Chup, lam nangningje deri, nangdodun joi tiko. Nang diya tha ko de, lake chinine detlo ko nang pu. Laso chikalo idea loklo lahai ke jo. Neli ke kachibohong-i aphan le vang kali dele. Ente apa mo thengdam ruprup dei pu kaningje ke komat lake. Kopi pu ha, nang ne ha nangtheng ruprup dei pu ha kaningje? Ningjeje boss, ningjeje, ningjeje, ne kaningje ke. La Jubu aphan ako thengdun tha pu jo, henopik la. Ba, ko Jangja kere ta, non ne hansi nangpakoi huk. La Jangja si kipu jo, thengdam ruprup, thengdam-i pu chutney bonai detji pusi kaningje ke. Huh? Chutney, huh? Chutney. Nang diya de noi sir, nang diya de noi. Diya, diya kalilo, nangrenglo ke sopo thalang solo. Ai, Ajo. Kopisi kangnek re ma ku? Kali, nangsi backbone ahem areng chepaso dam dak mati ko. Jirpo kachinghon ajoine lo ko, hi sala nang joine lo ne rengso dam. Aya. Kopi mi de kajangja nangphan mo kaningje? Ne jongsi halaso amonit aphan chutney bonai dam un-e pulote ne men nanglar phangoi po. Lasi pini pen ke nang men kejangja kalilo ke dei. Kopilo ma konte nang kehang-i ke ho? Lama, Genji pu. Dhui ko juno ong. To, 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 to. Jangja pu nang hangvet pu. Sita nang hansi de nang neng tum re lo ko. Nang nek ri nang to nang arbu top top na. Areng keso kethuring si un-e tangte nang hansi nang arbu top top na tang. Ne kethur thep pin nang hanang reng paso thek chini ma chini ma ke. Oh, ne jirpo aning ithi bo. To, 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 nang thurthe pin pen ne han ne reng nang paso thek pu det, nang paso tha to. Oh, doctor, la ne jirpo aphu so hui ta ho jo. Biji ahong kethenei ason amyang si longpum thurtha. Ei, nangne, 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 nangne.